Lima nga doktor ti mainayong agserbi iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital. Sigon kin Dr. Arlene Ragasa, Chief of Hospital ti Grasma, paset daytoy ti Residency Placement Program ti DOH, wenno dati nga Post-Residency Deployment Program. Inlalawag na, bukbuklan daytoy ti duwa nga pediatrics, ang nagturpos iti Mariano Marcos State University, talong internal medicine, may sa tinaggapot MMSU, kendo tinaggapot Ilocos Region Medical Center iti Region 1. Dakkel kinamnaman ni Ragasa, ababaeng tiretoy, kaya dapat mapasaya at serbisyo nga ipapay ti Grasma kaya ti umili. Manay tiretoy, umapela ti Panginoon tuloy ti DOH sa mga programa nga dakkel nga tulong kaniti hospital nga 111 dagiti LGU. Idol Dennis Alipio, Tatak IFM.